Кадерле Сӳнмест нихҫан Нарспийӗн кунӗ. Ӑна чӑваш, эс ырӑ сун. Сегодня в атмосфере радости, тепла, искреннего дружелюбия и гостеприимства ансамбль встречает дорогих гостей на празднование своего 20-летнего юбилея. Это очень приятно. Вот. Чувствуется, что в столице и в целом Башкирии, и не только, и в России, и в Чувашии Нарспи любят и уважают, и ценят его талант. Интересен и ценен тем, что соблюдает обряды Елизавета Никифоровна. А вот Михееву Галину Яковлевну. Смотреть, а то идти надо. Тайма пуҫ! Хисепӗмпе чысӑм сире хаклӑ тӑванӑмсем, аппасем, йӑмӑксем, шӑллӑмсем, тетейсем, хӑтисем, тӑхлачсем, пурсӑра та пӗр сӑмах, ырлӑх-сывлӑх сире сунатпӑр. Сире кӗтсе Турӑ... Пӗҫертем какай хуппине, турам хӑмла сӑрине. Тыт-ха тӑван куркине, ӗҫ-ха хуҫине савса. 20 ҫул хушшинче ӑҫта кӑна пулмарӗ-ши Нарспи, камӑн чунне кӑна ҫӗклемерӗ-ши? Хӑйӗн ӑсталӑхне туптасах тӑтӑр вӑл Нарспи, чӑваш чапне, чӑваш культурине ҫӳллӗ шайра ҫӗклесе пытӑр. Чувашская народная песня. Сколько в ней добра и нежности, тепла и света. Дорогие друзья, Республиканский центр народного творчества горячо и сердечно поздравляет вас с 20-летием ансамбля. Мы высоко ценим вклад, который вы вносите в дело сохранения и развития традиционной культуры, духовного возрождения Чувашии Башкортостана. Глубоко преданной памяти старины ансамбль «Нарспи» все эти годы с энтузиазмом ведет кропотливую работу по сохранению своей национальной самобытности, развитию и пропаганде чувашского народного искусства. Пропаганду национальной культуры, сохранение народных традиций и обычаев. Сохранение народных традиций и обычаев. Больших вам успехов! Я хочу поздравить от души с 20-летием Нарспи. Ванюшин. Асӑнса парнелетӗп. Каҫар, аннеҫӗм. Каҫар, анне, час-час ҫырмаран, ан кӳренсем, ан ӳпкеле. Сан умӑнта сахал-и парам, хӑҫан татса пӗтермелле. Каҫар, анне, час-час ҫырмаран. Ачам, эсӗ ӑҫта ҫӳретӗн? Ӗпхӳри Нарспи ансамбльне те саламламалла, концерчӗ те пуҫланчӗ. Хӑвӑртрах кил-ха. Хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, юри кайсӑм питлерен, тухать курӑк ҫӑп-ҫӑра, хӗвел хытӑ хӗртсерен. Сивӗ хаяр хӗл иртет. Ат тӗнчене йӑлӑхӑнчӗ вӑратса, ытти варман ешерет, ешел тумтир тӑхӑнать, чечен хирте ешерет, илемӗпе мухтанать. Тӗлӗнтерет сӗм ырӑ шӑрши сарӑлать, пур ҫӗртен кайӑксен лайӑх юрри янӑрать. Пияр пуян ял ларать вӑрман хушшинче, кантур пекех чукчӑсем, вӑт йӑмрасем айӗнче, ялӗ таврӑ укӑлча, ҫӗнӗ укӑлча, кив капанлӑ Аткасси, тӗрлӗ ҫимӗҫлӗ пахча. Аслӑ урам тӑршшӗпе хӑма витнӗ ҫурчӗсем, урам икӗ айккипе ем-ешӗлӗх сачӗсем. Силпи ялӗ аслӑ ял, Улатин инҫетрен, Ахӑр кун те чӑвашсем, Мулӗ пур-тӑр ҫак вӗсем. Ҫаплах питех туйӑнать Силпи чӑваш ялӗнче, хытӑтни сисӗнмест савӑнӑҫлӑ кунсенче. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ чечек ӳсет. Аслӑ Силпи ялӗнче Нарспи ятлӑ хӗр ӳсет. Пичӗ-куҫӗ пит хӳхӗм, хирти сарӑ чечек пек, икӗ куҫӗ хуп-хура, икӗ хура ҫӗрҫа пек, явӑнаҫҫӗ хыҫалтан ҫивӗт вӗҫӗт кӑтрисем. Утса-утса пынӑ чух шӑнкӑртатать тӗнкисем, куҫӗсемпе пӑхнӑ чух каччӑн чӗри ҫӗкленет, ҫӳхе тути кулнӑ чух каччӑн чунӗ ҫемҫелет. Ирти сарӑ чечеке ашӑ куҫпа кам пӑхмӗ, ун пек лайӑх, хитре хӗрӗ мӗнле каччӑ юратмӗ? Сетнер, таврӑн хӑвӑртрах! Шыва анать пӗр арӑм, чун савнипе калаҫса уйрӑласса туймарӑм. Сывӑ пул, эппин, Нарспи, ан ман эппин мӗскӗне. Сывӑ пул, сывӑ пул! Кӗҫӗр вӑя тухап эппин. Качча кайччен выляса юлас эппин, сывӑ пул!